Takk fyrir og takk fyrir að koma. Feina ekki sama veðrið og í gær. Ég held að það ekki komist allir hérna upp eftir. En hérna, já, ég ætla að segja ykkur pínlítið frá refunum og hotströndum og því sem að svona það sem að aðkomi minni þar og það sem við höfum gert svona síðustu 16 árin eða svo. Ég gæti verið með öll hrafnaþingin í vetur ef ég mætti endalist tala refi og að nóa efni en þetta verður ekki mjög vísindalegt. Það verður svona hlaupið og hundavaði yfir hitt og þetta. En ég ætla svona aðeins að segja frá Hotströndum og tilkomu friðlandsins og svo svona fara yfir helstu rannsóknir sem hafa farið fram frá 1998 þegar ég byrjaði að stunda rannsóknir þar og svona helstu niðurstöður þó ekki svona pégildi og hérna og annað slíkt heldur svona meira á svona mannamáli. Ég var beðin það alveg sérstaklega. Og það svona ferðir dýra, þéttleikan, félagskerfið, áhrif ferðamanna sem að ég hef stúdirað svolítið og svo þetta skrýtna sumar, síðastliðið sumar, þar sem að allt var öðruvísi en áður. Þá fjalla ég svona aðeins í vangaveltum meira heldur en einhverju konkrétt niðurstöðum þennan meinta stöðuleika svæðisins og takmarkandi þætti og reyna að setja svona í stærra samhengi á landsvísu. En eins og allir eða flestir vita þá Friðland Hotstranda eiginlega nyrsti hluti Vestfjarðarkjálkans og afmarkast af Hrafnsfirði í vestri og Furufirði í austri. Þetta um 5-6 kílómetra land sem afmarkar hennan Skaga til norðurs. Þetta um tæplega 600 ferkílómetra svæði af flatamáli. Það mjög fjörðótt ef maður getur satt svo list. Þetta hérna langir firðir sem að ýmist snúa í norður eða suður með bröttum og fjöllum, þó ekki mjög háum, svona 400-500 metrar er beint upp úr sjó og djúpum dölum. Þarna eru tvö af stærstu fuglabjörgum landsins, Hólbjörg og Hælaugubjörg, en annars staðar á svæðinu er líka mikið varp sjófugla. Mikið reytuvarp og fílar og svo svartfugl. Þetta ekki kannski svona einkennandi fyrir lundavarp þetta svæði, þetta svo mikið að reyðum var. En hérna, aðri sjófuglar eru mjög algengir, þó að lundar sjáast líka. Friðland Hotstranda var stofnað árið 1975 og það er sem sagt friðlýsingin er staðfest formlega 1985. Þarna líklegast hæsti ábúa þéttleiki refa eða þar að segja fjöldi refa óðalagi ábúð á per flatamál á nýja líklega Evrópu og þar sem að ég þekki til sem eru þó nokkru svæðum sérstaklega á norðan og austanverðu svæðinu. Nú refir voru ekki friðaðir þegar friðlýsingin gekk í garð en með lögum sem gengur gildi árið 1994 vernd og veiðar á viltum spendýrum og fuglum, þá gekk í gildi friðun á svæðinu og hefur verið síðan. En það fóru engar rannsóknir fram á svæðinu, hvorki á ref né fugli, þannig að það eiginlega lítið hægt að segja ástandi fyrir og eftir friðun eða áhrif hennar nema svona, jú, maður getur skoðað veiðitölur og annars slíkt, ég kannski velti því aðeins upp líka. En það svo einkennilegt að þrátt fyrir að friðlandi sé svona gamalt og þá engin verndaráætlun til fyrir svæðið. Þó svo að það sé búið að vinna talsvert í því, ég veit ekki hvort þið viti hver Jón Björnsson er, en hann hefur verið svona mest með mér þarna og hérna stundum við kallað Jón á gúmmistígvélunum. Hann er búin að gera margar tilraunir að, hérna, eða tillögur að verndaráætlun og var með ýmsar hugmyndir, en það ekki búið að samþykki að verndaráætlun fyrir svæðið. Og þetta svona dæmigerð mynd af Hotströndum sem margir kannast við og þeir sem hafa verið þarna þeir einmitt myndtaka, núna er það selfie myndir, en það sem sagt mynd af sjálfum sér einhvers staðar nálægt við þessi tvö hérna, einkennandi fyrirbæri, þar að segja jörundur og kálfatindar. Kálfatindar er hæsti tindur
svæðisins. Þetta er tekið ofan á miðfellinu og horft yfir miðdalinn eða bjargbrún miðdalsins. Og í rauninni er sjást þarna tvö refa óðul ef að vel er að gáð, sem er reyndar urðu bara eitt núna í sumar. Þarna er miðdalsvatni líka og þessi mynd er tekin þegar snjórinn er farinn og áðurinn að fóra að rigna. Það var sem sagt fyrir helming sumars var talsvert af snjó, svo það maður, svo svona í loki júní er mest að því farið í fyrra sumar og þar áður þá byrjaði að rigna, það reyndi að byrja að snjóa um miðan júli þetta árið og þá komu um 30 metrar á sekundu í svona viku og hérna gerði hrett og eftir það ringdi eiginlega stanslaust í allt sumar. En ég hóf störfið refarannsóknir sumarið 1998 og var þá ráðin á samt annari hérna, sem var með mér í háskólanum og vorum að ljúka við líffræðinámið til að sitja yfir grenjum í 12 vikur. Og hérna, það var annarkvist að hætti sér alveg eftir það eða bara aldrei hætta því að maður verið annarkvist húkta á sig eða ekki. En við sátum þarna í 12 vikur og vöktuðum 2 grenni. En tilgangurinn með ferðinni var að venja yrlinga við gildrur til þess að var þetta veiða þá, svo var þetta setja á þau senditæki því þá áttu að fylgjast með fari yrlinga eða ungra dýra út af svæðinu. Við stuttum alveg að bara virku þessi sendarekki en við hérna gerum okkar besta og það varð úr þarna heilmikil atferlisrannsókn og margt annað sem að kom út af þessu. Síðan 99 þá var nú búið að senda Páli heitnum hestin sinni sem stýrði þessar rannsókn ný senditæki í staðin fyrir þessi sem að biluðu en það var ekki til peningu til að hafa okkur aftur og venja nýja yrlinga við. Þannig að það var farið á öll þekkt greni á svæðinu það sumarið og þetta samstarfsverkefni sem var með Háskóli Íslands náttúrufræðistofnun og náttúrustofu Vestfjarða þar sem ég starfaði þá og með gömlum refaskyttum, Jóni Oddssyni og Ragnari Jakobssyni og Guðmundi Jakobsson sem að bróður hans þeir Reykjafjarðarbræður kallaðir sem að sigldi með okkur um allt svæðið og hérna við fórum í land, GPS staðsettum öll þekkt greni og athugum hvort þau væri ábúð. Og þetta er eina svona stóra yfirgripsmikla rannsóknum sem hefur verið farið í það sem hefur verið farið yfir allt svæðið til að kanna ábúð og þéttleika og þessir gömlu aðilar þekktu náttúrulega vel til og þeir gátu bent okkur á öll þessi grenstæði. Við heldum við höfum fundið kannski 4-5 í viðbót. En þetta voru 170 þekkt greni og af þeim voru 47 í ábúð. Við töldum að það geti verið allt upp í 50 pör með yrlinga á svæðinu. Þetta hefur ekki mikið breyst að þér virðist upp frá því. Það er kannski plus minus 10. Þannig að þetta er mikill stöðuleiki á þessu svæði. Það var mjög mikið merkt af yrlingum á þessum tíma. Einhverju tugir, ég man ekki alveg nákvæmlega en mikið af þeim voru endurheftir innan svæðisins og einhverju fyrir utan segi frá því líka. Nú stærsta svona og viðamesta rannsóknin sem hefur verið farið fram sem er alþjóðleg rannsókn. Hún fór fram á árin 2002-2007 og þetta var Háskóli Íslands náttúrustofa Vestfjarða, Háskólinn í Tel Aviv sem stýrði rannsókninni. Við kallum þetta ísraelsku rannsóknina, Norsk Polar Institute í Noregi og Stokkóms háskóli. Og þarna var verið að gera talsett svona fjölbreytilega rannsókn. Það var fyrst og fremst verið að skoða efna búskap eða hérna, metabolugreit hjá kynjónum og athuga hvort foreldrið legði meiri orku í uppeldi yrlinga og tekið blóð og hérna eða já, fyrst voru þeir merktir með svona double labeled water og svo tekið blóður þeim aftur til þess að reikna út efnaskiptin. Það þýtti að það þurfti að veiða hvert dýr tvisvar og íslenskir refir hafa nú verið veiddir í yfir 1000 ár og það er ekkert auðvelt að láta ná sér tvisvar sko. Þeir þurftu nú aðeins að læra þetta ísraelarnir en þeir fluttu inn hérna skiptu og allt saman eins og við ættum ekki vanna veiðimenn hér. Þetta var mjög áhugavert kompani og þeir eyrnamerktu talsvert mikið af dýrum og þeir voru líka með hérna
GPS-senditæki sem að við höfum nú ekki haft efna á hér og voru að skoða yfirráðasvæði bæði sem sagt óðalspara og svo geldýra sem voru ekki með óður og bera þetta allt saman. Þetta var heilmikil rannsókn. Ég var sem sagt starfsmaður þessar rannsóknar að hluta til og fór alltaf yfir svæðina því að mér treystir ekki alltaf útlendingum hvort það sé að gera það sem við okkur langar að vita. En alveg síðan höfum við líka farið hérna á einhvern hluta svæðisins og athugað þessi þekktu greni, hvort það sé ábúð, leita eftir merktum dýrum og kalla eftir hérna upplýsingu frá ferðamönnum og landeigendum það sem við þekktum til þess að fylgjast með þessum merktu dýrum og eins svona reyna að fara yfir eins mikið svæði og við höfum getað. En við höfum mest unnið á norðursvæðinu, Hornvík, Glöðuvík og Heilavík, það sem er reyndar þéttleikinn er mestur og hérna hægt að fá mest af upplýsingum á sem minnstan með sem minnstu fyrirhöfn. Og frá 2008 þá höfum við verið með undir minni stjórn litla stúdíu eða sem er reyndar orðin svolítið stærri núna. Áhrif ferðamanna á refi þar að segja að við vöktum nokkur greni og skoðum samskipti manna á refa og athugum hérna hvort það sé ykkur áhrif þarna á milli. Þetta byrjaði með Háskóla Íslands og Melrakkasetrinu og Náttúrustofa Vestfjarða kom hann inn í og nú hefur Náttúrufræðistofnun tekið við þessu líka. Þetta er svona dæmigerð mynd þar sem að menn er að ganga eftir stíg eftir Hornbjarginu og þetta er úr Ystadal og Hort hérna í áttina að Jörundi, það er þessi stubbur sem að sést og miðfælli er það sem að var setið upp á áðan. Það er yfirleitt mjög góð svona yfirsýn yfir svæðið og Ystadalur er eitt óðal og þannig að það er bara spurningin að koma þessum fólki sem er á vaktinni fyrir einhver staðar og það hefur yfirsýn yfir ferðir fullorðinna dýra og svo greninu og svo sér það vel hvar ferðamenn koma og geta fylgst með þeim líka þegar veðrið er gott og skyggnið er gott. Það er mjög þokukennt á þessu svæði. En svona áðunni byrja þá er ekki allir sem átt að segja á muninum á óðali og greni. En greni er sem sagt svona íverustaður eða gotstaður þar sem læðan er með yrlingana. Hún gýtur í greninu og þar eru yrlingarnir, þau eru litlir, þeir sofa þar og svo eftir því sem maður eldast og veðrið, eftir bara veðrið líka þá hérna notar það minn og minna. Það er ekki algengt að steggir fara inn í greni eða þriðja fullorðna dýr. Þetta er bara sem sagt einhvers konar skjól og í góðu greni getur verið pláss fyrir fæðuleifar og úrgang og jafnvel ekkert engin útburður af sumum hérna grennum, þannig að það er erfitt að meta hvort það sé ábúð eða ekki, sérstaklega eins og í hraunum. Þetta er bara mjög mismunandi að gæðum og þetta er oft svona grafið út úr gömlum árfarvegi eða urð og það er mjög vinsælt að vera í húsatóttum, svona yfirgefinna húsa. En það er mjög erfitt að gera sér nýtt greni. Það er mjög lítill jarðvegur eða þunnu jarðvegur á þessu svæði og mörg af þessu grenjum hafa verið í notkunni mörg hundruð ár að því að talið er. En óðar er í rauninni yfirráðasvæði og það hefur ekkit alltaf landamæri sem að eru svona sýnileg einhvers konar landfræðilegs eðlis. Heldur er það heimasvæði parsin sem þau fara um og inni heldur allt sem þau þurfa til að geta komið upp yrlingum. Þess vegna er stærð óðals mjög mismunandi eftir hvað svæði er ríkt. Á rýrum svæðum eru óðulinn mjög stór og svo stóra að pari að vil hittist valla yfir sólarhringin. Þau þurfa bæði að fara yfir allt svæði einu svona sólarhring til þess að þagmerkja, þess að halda sín óðali og ef þetta er gott óðal þá geta verið þessun og mörg grenstæði inn á því þannig að það geti flutt sem set. En það er algjört skilur að það sé fæða þarna til þess að geta komið upp yrlingum og vatn. Og þessi gæði geta haft áhrif á tímgunar árangur, þar sé að fjölda yrlinga eða afkomi möguleikum. Hérna er svona kannski fyrstu niðurstöðuna. Þetta birtist í náttúrufræðinum árið 2000 eftir ferðinnar 98 og 99. Það sem farið var yfir öll þekkt greni á svæðinu og þið sjá allir þessi punktar, þetta eru þessi þekkt greni og rauðu punktarnir eru þau greni sem voru í ábúð
á þessum tíma. Og ef þið skoðið þetta aðeins að þá sjáu þið að það mjög mikill munur á rauðum punktum eftir þessum svæðin. Það langmest á norður og austanverðu svæðinu og lítið inn í Jökulfjörðum. Jökulfjörðnir eru hérna sunnan megin. Það kannski eitt par inn í hverjum firði. Og meðan að eins og hérna norðurströndunum eru alveg heilmikið. Það getur verið þetta hafi verið tilviljun akkurat þetta sumar. Ég veit að það til dæmis var bara, hefur bara verið eitt par hérna síðan. Þetta var alveg óvenjulegt þétt hérna. Hérna hefur verið ýmist eitt par eða tvö. Og já, þetta, en þetta, að jafnaði þá er þetta bara mjög stöðugt eftir því sem við höfum komist að. Því við höfum spurt landeigendur þar sem eru hús á flestum á þessum stöðum hvort það hafi verið gotið í þeirra greni það árið. Þannig að ábúa þéttleikin í rauninni endurspegla svolítið gæði svæðisins en ekki fjöldi grenja. Það getur verið svona svolítið tilvílina kent. Nú, 1998 voru valin tvö greni sem á lágu talsvert nálægt hvort öðru. Það er eitt fjall á milli og við kallum við KK, það sem er í Kjaransvík og BB, það sem er í Hlöðuvík. Og þetta er sérna sumari 1998 þegar við Hólfríður dvöldum þarna með Páli, þar að segja þegar hann kom öðru kúru, en við vorum þarna sumari að gildri venja yrlinga. Þessi tvö greni voru mjög ólíka gæðum eða óðulinn þeirra, óðul foreldranna og þessi gæðamunur endurspeglast svolítið í yrlingunum. Það var til dæmis mjög mikill stærðamunur á yrlingunum á KK og BB. Á KK voru fjórir yrlingar og þeir voru svona svo daltonabræður. Það var einn mjög lítill og einn mjög stór og tveir á milli. Og sá munur hélst allt sumari. Það var tvöfalt þyngri en sá minnsti, þessi stærsti, allt sumari. En það voru sex yrlingar á BB, þar hafði einlæða og þar voru eiginlega allar jafnstórir. Við sáum alltaf meiri fæðuleifar á grenju BB eða þeir færðu sér til og heldur en á KK og það bendir til þess að þetta hafi líklega verið rýrara svæði. En það þegar maður sér svona stærðamun á yrlingum þá er maður oft að hugsa er þetta rýrt svæði, er þetta lélegt svæði. En á sama tíma eða svipum tíma hættu yrlingarnir að spena, það er svona það bil sjö vikna gamlir. Þannig að það var svipað og á báðum grenjónu þá voru samskipti yrlinga við foreldra með ólík eins á báðum grenjónum en ekki milli kynjana. Það er að segja mamman var yfirleitt betri við yrlingana og svona ekki eins ofbeldisfull á pappinn stundum nema þegar þeir voru hætt að spinna. Þá virtist hún býta meira til þeirra og var svona meira að djöflast í þeim. Það er þá væntanlega til þess að reyna að fá þess að hætta sníkja. En síðan voru það sem sagt hversu miklum tíma þeir eittu við greinin og svo hversu miklu oftir komið með fæðu. Þetta er svona hluti sem ég er að bera saman við það sem er að gerast núna og hefur verið skoðaði sem sagt í sambandi við fjölda ferðamanna á svæðinu hvort að þeir hafa einhver áhrif á þetta. En foreldrarnir á KK í Kjaransvík á Rýrasvæðinu er eittu miklu meiri tíma með okkur en á BB þá skiptu foreldrarnir sér ekkit af okkur. Létu bara svo við varum ekki til. Og þetta hafði svolítið láhrif á niðurstöðunar því að við losnuðum með ekkit við þau. Það var ekkit hægt að gera. Það kom ekki yrlingar útstundum út af því að þau lágu bara þarna. Og hérna er svona ein mynd af þessum yrlingum. Þeir eru svona jafnstóri þessir. Og þetta er svona það bil fjögurra vikna grei. Ég horfa á hann stein á hverju sumru og undrast hvað hann virka stóra á sér mynd. Þetta er bara pínlítið stein. En hérna, svona eru nú að þessi grei. Við eyrnamertum þessi eyrlinga til þess að þekkja þau sundur í atveldisrannsókninni. Hérna er nú svona bara eitt úr skýrslunni. Þetta er sérst hlutfall heimsókna með fæði. Og það sést að það er marktækum munur á hlutfalli læðu og stegs. Á báðum grenjum í upphafi fyrstu tíu dagarnir en þá eru kallarnir eða stekkirnir að koma miklu meira með fæði og greni heldur en læðurnar
En það er nú líklegast að því þær eru ennþá svolítið bundnar við greni mjólkandi. Síðan er þetta bara svipað á milli grenja. Þetta eru nokkur eyrnamest dýr. Það mjög þægilegt fyrir okkur sem erum að stúdera dýrin að hafa þau svona eyrnamert. En hérna, ferðmenni verða alveg óðir. Vil ekki sjá þetta. Þeir eru að fótosjoppa. En hérna til dæmis dýr á Bosí. Hérna upp til dæmis dýr sem með hálsband, ég veit ekki hvort þið sjá það. Það hálsband og eyrnamerki. Og það sem svo merkilt að þessi stekkur var með okkur í 5 ár. Og þetta kettlingin hans þegar hann mertur. En hérna lagðan hans hérna 2 seinni árin sem hann var á greininu. Hún var líka mert. Þetta mjög þægilegt, en hann var í nokkur ár eini hvíti stekkurinn hérna á svæðinu. En það talsvert breytt núna, núna eru fleiri hvítir. En þetta sem hvít tóa í sumarbúningi, hinar eru mórauðar. Hérna svona pínlítið frá Páli Hestens, þetta eru óbirt gögn. En þetta sem afdrif þeirra dýra sem við mertum árið 98 og líka þau sem fengu hálsbönd og á meðan að senditækin virkuðu. Og hérna sést sérst fjarlæðin frá merkingastað þegar að dýrið annaðhvort séð aftur eða veitt. Og það sérst það eru 2 dýr sem eru veitt innan friðlands. Það var ekkert verið að reyna að taka menn fasta en það var mjög gott að fá upplýsingar það. 2 dýr sem sáust innan friðlands frekar stutt frá merkingastað. En svo voru dýr sem voru veitt utan friðland, svo hérna eru svona mismunandi fjarlægðir. En það sem var lengst fóru yfir 100 kílómetra. Og þetta er ekkit neina rosalega vegalengdir en maður hugsar það. Þetta er dýr sem með 4 lappir og hérna, þeir sem ekki eru búin að helga sér óður, það er svo sem ekkit vita hvað er fara mikið. En þetta er eina svona stúdía sem er til af ferðum dýra út af friðlandinu. Og hérna, það er líka til nokkrar eldri eyrnamerkingar og mér sýnist svona í fljótu bræði, ég ekki búin að fara í þau gögn en flest af þeim hafi verið veitt hérna, nálægt merkingastað, það er líka frá fleiri stöðum á landinu og þetta er svona allt upp í 50 en líka jafnvel á sama greininu og dýrin voru merkt á. Ég sá að eitt dýrið hafi endurveist eftir 7 ár. Og þá var að búa einhverjum 15 kílómetrum frá merkingastað. Þetta er mjög breytilegt en þetta er ekkert miða við til dæmis á kanadíska heimskautasvæðinu þar sem að dýr eru að fara fleiri 100 kílómetra út á ísinn og koma svo aftur til að tímkast. Þannig að svona strandatóur eins og tóurnar okkar eru mjög hérna, svona lokal miða við það. Hérna er þetta ísraelska teimi eða það eru sem ísraelarnir hérna 2, Mikki og Eli sem að stýrðu rannsókninni, Anders í Stokkólmi og Eva í Noregi og þau eru hérna, sést hérna að koma píla í afturöndan á dýrinu með svefnlyfi og þau gerðu sérst ýmsar mælingar á dýrunum þegar þau hérna voru búin að svæfa þau og settu síðan á þau senditæki sem að dugðu viss langt eða lengi. Ég hef ekki allar niðurstöðnar eða en það búið birta smá eis, til dæmis hérna var birt 2006 svona aðeins, ég held þetta að verið bara póster, að þá var sérstænt verið aðtúfa framlaga föður svo móður og bæði gervihnattasendarnir og orkumælingarnar sýndu að læðan eyddi miklu meiri tíma og orku í fæðuöflun, þar sé að fara út og veiða. Eftir, bæði fyrir og eftir að hún hætti með dýrn á spenna og bæði eittu meiri orku heldur en dýr sem ekki voru með óðul. En þetta reyndar par var á mjög rýru svæði, þau hefðu ekki til dæmis aðgang á fuglabjörginu, hérna sést yfiráðasvæði eða yfirferðasvæði læðunar, hérna stiplaða og stegsins þetta hérna heila. En það eru önnur greni hérna í bjarginu og óðul og þau hafa ekki greinlega farið inn á þau. Og þetta er hérna árið seinna og þá er hérna hann með ennþá minni, þetta er náttúrulega bara einhverju punktar með staðsetningum sem þetta er reiknað út úr. En þetta er náttúrulega þeirra
þeirra svæði hér. Það bara mjög, mjög afmorskað, allafan að grenja tímanum. Þannig að þetta svona eitt af því sem hefur verið svona birt af, eitt af því fáa sem hefur verið birt af einhverjum heimasvæða á draugningu. Síðan var ég áhugavert að fá að vita hvort að dýrin fór eitthvað langt. En hérna, þessi senditæki áttu að detta af, þannig að þeir vildu ekki hafa þau of lengi. Þeir þurftu að ná tækinu til þess að ná upplýsingunum úr og þeir vildu alltaf fá þetta bara strax en ekki hafa þetta við veturinn. En þessi þéttleika eða ábúða að tekkun sem að við höfum gert, það eru sem sagt þessi, þetta svæði þarna sem ég nefndi á norðursvæðinu, Hornvíkin með Reykjavík, Bakahöfn og Hvannadal er alltaf heimsótt þrisvarsinnum að minnstakosti yfir sumarið og nokkur greni vöktu mjög lengi. Og að auki fer ég í Hælevík, Hlöðuvík og oft í Kjaransvík líka, Hesteri eða Aðalvík, einu sinni yfir sumarið. Og ég fæ upplýsingar frá Fljótavík að hluta til og frá Kvíum í Lónafirði og alltaf frá Hesteri. Og það er virðist vera hérna bara svona svipað á þessu svæði sem ég fer. Það er þetta svona 40 greni sem ég skoða og það eru svona 9-10 óðalspör í Hornvíkinni. Þetta eru kannski svona 12-15 af öllu þessu norðursvæði og þetta virðist bara vera mjög stabílt. Þetta eru mjög mismunandi hérna gæðamál þessara óðala en það stöðu landamæri og það, þetta er yfirleitt alltaf, ég hef séð tvisvarsinnum einhverja tilfærslu óðali og það var ein til dæmis læða sem að hérna var í 5 ár, hún var fyrst á svona ágætis óðali, flutti sig síðan á besta óðalið, hún var mjög stór, hún var 4,2 kíló sem læða, hún var þar í 3 ár, síðan lenti kallin hennar í slag og þau töpuðu óðalinu og næsta ár, sem er síðasta ári sem við sáum hann, þá var hann á umlíðin löku óðali með ungum stökk og enga yrlinga. Þannig að það eru svona sögur sem er á bakvið þetta. En þetta virðist vera svona nokkuð stöðugt. Og 5 ár er sá tími sem við höfum séð svona hör ná að halda óðali sínu, en ekki lengur. Yfirleitt er svona þriðja dýr á svona 1-2, allt upp í 3 óðalum af þessum 10. Og það er oftast nær dóttur frá fyrra ári þegar við höfum verið meirnamert. En hérna, mjög líklega er það. Þær eru yfirleitt ekki innan óðalsins eða nálægt greninu í lok sumars. Og hérna, við höfum tvisvarsinnum séð sömulæðina 2 ár í röð og í 3. ári var hún orðin óðalsfrú á þessu óðali. Það er ótrúlega mikil svona tólerans sem maður getur sagt gagnvart nágrönnum á þessu svæði sem að veldi því að mann grunar að það sé ákveðin skyldleiki í gangi þarna og núna í sumar erum við að fara að safna skít sem að svíjanir hafa að tala okkur trúum að sé að þetta draga DNA úr og hérna við höfum áhugaði að skoða skyldleika þessara dýra. Það geti vel verið að það sé eitthvað meira heldur en gagnvart öðrum. Jón Björnsson, eða þekki hann, hann er búin að vera landverið þarna jafn lengi og ég er búin að vera. Hann þykist þekkja kynið, þessi er úr hérna, Lónafirðinum, sko. Þessi með eyrun frá Aðalvík. Hann er alveg með þetta hreinu, hann þarf ekkert DNA. En svo eru svona sérstakki hluti sem gerast, eins og við höfum séð einstæðamóðir reyna að koma upp afkvæmum, sem hefur aldrei tekist hjá henni, en hún hefur samt verið mest mynduð, held ég, af öllum refum í 3 ár í röð. Hún reyndar ekki hennar lengur. En 2009, 2010 og 2011 þá var hún að reyna að koma upp afkvæmum á milli óðala og mjög spök. En það kom alltaf stekkur og drap alla yrlingarna hennar. Og hérna, við vitum ekki af hverju. Við heldum fyrst að væri að hann verði þá með henni næst. Hann er kannski bara að losa sig við eitthvað svona afskotagen. En svo gerði hann bara aftur og beintur hjá manni við okkur. Þetta er mjög sérstakt. Ég veit ekki hvort þið næja sýningu myndir að þessi lokinni, það fer eftir hvað er fyrir hratt, en þær eru til. Síðan eru það þessi áhrif ferðamanna rannsóknin sem að hérna, hefur farið fram síðan 2008 og það er nú starfsmaður hér Borgný Katrínardóttir sem að var starfsmaður þess, það sumarið og gerir svona pilot
study, það að segja upphásrannsóknina, finna út hvaða leiðir var hægt að nota til að meta þetta og hvað var hægt að mæla og bera saman. En það sem sagt setið í 12 klukkustundir eða 2-6 tíma vöktum við 2-3 greni í 5 dagi senn í júní, júli og ágúst. Í júní við reynum að vera þarna áður en að of mikið ferðamennum komið á svæðið. Í júli talsvert mikill ferðamanna ágangur og í ágúst það minna. Og þetta verið sjálfboðaliðar frá öllum mögulegum hérna, löndum og bara mjög vel menntað og duglegt fólk sem hefur hérna, setið þarna og gefið góða skýrslu og tekið góða myndir og flesta myndirna sem ég með eru frá þeim. Það allt skráð sem að menn gera sem þið sjá á svæðinu, hversu marga þið sjá, hvenær þið komið inn á óðalið, hvenær þið ganga yfir grenið sem í einu tilfelli bara á stígnum og nokkrum tilfellum nálægt stígnum. Og hérna, já, þetta allt tímasett, hvort að fólki gerir eitthvað eða hvort að gengur bara hjá, hvort að hérna í stórum hópi, hvort að sest niður og fæða sér nesti, hvort að hefur hávaða og alls konar hlutir. Og við látum fólk vita svona fólk í bátunum og segjum frá því að við séum hana. Þannig að fólki bregði ekki eða verði ekki fúlt yfir því að það sé verið að skoða það svona úr fjarlægð við kíki. En það verið ekkit alvarlegt skeð. Og síðan það allt sem að refinni gera, hvort sem að menn eða eru nálægt eða ekki, hversu oft foreldrarnir komu fæði á greni eða hversu oft koma í heimsókn, hversu lengi þeir dvelja, hvað þeir eru að gera og svo viðbrögð yrlinganna. Og svo aftur sér samskipti viðbrögð við mönnum og svo viðbrögð manna við refum. Og þetta hefur verið nýtt til að búa til einhvers konar viðmiðnareglur fyrir ferðaþjónustaðil og gesti og er hluti að verkefni okkar í meðlarkasetirinu uppalega í Wild North Code of Conduct til þess að og hefur verið unni með ferðamálastofu. En ekki styrkt. Þetta er bara eitthvað sem við vildum gera vegna þess að við höfum séð að fólk haga sér ekki rétt og líka fólk vill vita hvernig það á að hafa sér. Það er sem sagt ekki rétt að stinga göngustafnum sínum inn í holu eins og margir gera eða henda pulsupakka í hausinn að þeim. En það sem við höfum séð og það kannski okkur að kenna sem höfum sýnt allar þessar myndir opinberlega, vaxandi áhugi mannfólks. Það eiginlega fullu bátur orðið núna í hvers skipti með svona stóru linsum og allir vilja ná bestu myndinni af yrling. Og stundum þetta gagnkvæmt og stundum ekki, stundum hræðir þetta dýri. En það sem við mælum að það marktækum munur á viðveru og fæðigjöfum foreldra, sérstaklega milli júní og júlí, en líka á milli ára. Og það auðvitað einstaklingsmunur og munur á milli fjölskyldna, en yrlingarnir verða oft mjög styggir í lok sumars. Þannig að spurningin hvort dýrin að bregðast við þegar þau geta það, þegar þau eru hættar og bundin við greni, þá bara fara þau og stingja af eða hérna, hvað það er. En þessi gældu dýr sem að kannski þessi Code of Conduct ganga svolítið út á að beina fólki til gældu dýrana sem hafa ekkit annað að gera og er ekki svona stressuð og þurfi ekki að eins mikið mat, að reyna að taka myndir frekar af þeim. En þau eru miklu spakari og þau eru yfirleitt hræddari við refi heldur en fólk. Því þau eru ekki á sínum óðölum og eru ekki eins svona sterk félagslega. En við höfum séð það að læður hafa verið að dvelja lengur inn í greninu heldur en áður. Og þegar fólk kemur snemma og sumast þá sér það eiginlega ekki orðið yrninga. Það bara svona hending. Og hérna, stekkirnir eru meira verði, sumir þeirra eru bara á alltaf hjá ljósmyndurunum en aðrir koma bara ekki heim og við höfum verið að spá í þessir sem eru alltaf að stilla sér upp og sitta fyrir á myndum, það eru hugsandi að þeir þori bara ekki að fara en á meðan eru þeir náttúrulega ekki sækja fæði og við höfum líka tekið eftir því fólk segir já, hvað er það versta sem getur gerst menna dýrin eru veitt annað stærra landinni það versta sem getur gerst er náttúrulega að virknitíminn verður meira á nóttinni og kvöldin og ekki eins mikið á daginn og það hefur svo sem kannski ekkit endilega eitthvað að segja með ákomi dýrana en það hefur svolítið að segja með business þeirra sem að er að selja aðganga þessi dýrum eða að reyna að koma fólki í myndafæri en það hefur það eru alltaf einhver að fulla, það er alltaf einn
eða upp í helmingur ytlinga sem var drepst yfir sumarið, hver svo sem ástæðan er. En það var ekkert gott sem að misfóst, eða þar að segja allir ytlingar drápust, fyrir utan hennan sem drap ytlingana á þessu tímabili frá 2009 til 2013, eiginlega 2008. Og við tökum eftir því að ef það kemur hundur á svæðið, þá sjást ekki refir bara nokkra daga eftir. Það er alveg sama hvað þetta eru stórir hundar, eða hérna, hvort þeir eru litlir eða stórir, en þeir merkja og það virðist hafa áhrif. Þeir skilja merkingarnar sem slíkar að þetta er eitthvað stór dýr sem að ég ræði ekki við og þeir láta bara ekki sjá sig. Og þetta verða ferðamenni mjög pyrraðir yfir líka. Í síðastliðið sumar þá var farið yfir bara sama svæði og venjulega. Fór reyndar hérna, bæði í sumar og fyrra sumar yfir aftur, fór sérst, oftar og dvaldi lengur á hverjum á þessum stöðum. Og það virtist í upphafi sumars vera sami ábúafjöldi, svona kannski aðeins minna en venjulega. En þetta voru svona álíka mörg pör með óður, þó svo að ég sæi ekki yrlinga. Ég þurfti að leita mjög mikið og ég var eiginlega bara svona klóra mér í hausnum og farin að tala við gamla veiðimenn vegna þess að það var reynda mikill snjór og það var, ég var hann í mars, það var mikill snjór líka og það var erfitt að finna og gamli veiðimenn sögðu mér að það hefði stundu verið svoleiðis, það hefði verið erfitt að finna yrlinga á grenjum þegar það þurfti að koma seinna en það gerðist ekkit heldur hjá okkur og það var alveg ljóst að af þessum sex grenjum sem eru venjulega ábúið í bjarginu, þá voru bara tvö gott sem komust á legg og annað, það voru fimm í öðru og fjórir lifðu af og þeir voru mjög sprækir, en hinu voru átta og þá voru bara fjórir eftir í lok sumars. Á tveimur grenjum sem ég fann yrlinga, þá voru þeir dauðir í lok sumars, jafnvel bara strax í júli. Þeir komust aldrei á legg. Þannig að þetta var mjög svona sláandi og ég hef svo sem enga sérstaka skýringu. Ég fann líka 10 hræ og þetta er bara pínlítið svæði bara austanvert í Hornvíkinni þannig að það er mjög mikið og hérna eitthvað að þeim hefur drepist að slysförum eða ég veit ekki alveg en ég fann ekkert þetta í gömlu veiðskýslu nema eitt og eitt hræ og ég man eftir einu skýslu frá þessu svæði þar sem að 2 hræ fundust. Og veiðum var þessa ástæða til að undrast það í skýslunni. Þetta gerist ekki hér á þessu svæði. Og alltaf hendi ekki að maður finna þetta þannig að þetta er svona helmingur næði sem var alltaf ábyggilega. Þetta er bara mjög spes. Hér er nú kannski svona eitthvað af þessum hræjum og það er ekkit sýnilegt neitt. Hérna, sum höfðu ábyggilega bara lendi í skriðu. Eitt lá bara út á víðamangi og var eiginlega svona múmía. Og svo voru einhver hérna, sem fundum í mass sem lá bara í snjónum. Ég náði einni heilegri, hún eiginlega drafst bara fyrir framan okkur og ég krufði hana núna í vetur. Hún var reyndar mjög létt og horuð og 1,9 kíló og hafði örgla bara drepist úr hungri. En ég fór að gramsa í gömlu veiðigögnum og ég er óbúslega mikið til af veiðiskýslum og upplýsingum um veiðar og þær voru náttúrulega stundar á þessu svæði líka og svo virðist í þessum veiðiskýslum að það hefði gengið misvel. Það var ekkit alltaf jólin, sko. En hérna, þeir voru náttúrulega ekki bara í grænjavíslu, heldur fóruður og þeir veittu bara allar reyðir sem sá, bæði hlaupadýr og grendýr. Já, kannski eftir að skoða aðeins svona ábúðarpælingar, en þetta er hreppaskipt. Það er Sléttuhreppur, Grunnavíkurhreppur eystri og Grunnavíkurhreppur vestari og þetta er sama svæði ég fer á og það eru til samfelld veiðigögn frá Grunnavíkurhreppi eystri sem er þéttasta byggðin og ég skoðaði það aðeins bara veiðitölurnar, heildarfjöldi fullorðinna dýra frá 1958 til 1980 og efra línuritið á báðum megin sýnir landið í heild og neðra sýnir bara þetta svæði. Og þið sjáu að það er hrun í stofninum bara eins og hefur verið talið að það er frá 1958 til svona það bil tæplega 1980 og það er samræmi milli landsins í heild og svo þessa svæðis þrátt fyrir að sveiflurnar séu þetta meiri, þetta er náttúrulega bara hrágögn, ég var ekki búin að mýkja þau með einhverjum
hlaupandi meðaltölum. Síðan þegar stofnið fer vaksandi þá virðist hann líka fara vaksandi á þessu svæði. Þetta eru líka veiðitölur. Þannig að veiðar aukast. Og ég veit að friðun er hætt hér þannig að í rauninni er kannski eins og hingað kemur friðuninn og þá er bara verið að tala um hérna Reykjafjörð og svæði þar í kring. Og það er líka aðra tölur á Upsilon-ásnum hérna, það eru hærri, en þetta sýnir manni samt að það er samfella, það er samsvörun í því sem er að gerast á landinu og því sem er að gerast á þessi litla svæði. Og þetta bara líka aðeins en að benda á þegar maður skoðar svona lokal gögn, þá sér maður nánast ekki neitt eitt árið og mjög mikið hitt árið og þegar að fólk er að tjá sig núna þessum dögum hvað er að gerast á þeirra svæði, þá getur að vera svona eitt árið og svona eitt árið og hérna getur maður að vera að tala að það sé vöxtur eða hrun. Þannig að það þarf að skoða hlutina í stærra samhengi til þess að geta sagt eitthvað almennilega hvað er að gerast og lengri tíma. En þá fyrir maður að pæla í, alveg svo örglega þessi litli röbbi, hvað er eiginlega ske? Og það virðist vera, maður var náttúrulega að skoða hérna, hverjir eru takmarkandi þættir. Þetta hérna graf er frá Skandinavíu, þetta er sameiginlegt verkefni milli Noregs og Svíþjóðar og það sýnir hvenær læður gjóta í tóulæður gjóta. Og það er sem það heila línan, stipla línan eru læmingjar. Það er svolítið læmingjar sem að tóðnar er éta þarna og þetta eru 30 ára, þannig að þetta eru 20 ára tímabil. Og þið sáu að 20 ára tímabili var ég bara með niðursveiflu og 20 ára tímabili var ég með uppsveiflu. Og ef ég skoða það, segja íslenski refastofni sem er sveiflu, þá er hann ekki með 30 ára sveiflu eins og læmingja tóðnar, en sveiflan er þá 20 ára niður og 20 ára upp. Það þýðir að þá er þetta 40 ára sveifla. Sem er náttúrulega mjög skrítið og kannski á það sama við í friðlandinu og hvað gæti verið að valda því. En til þess að geta sagt að það sé sveiflur þá þarf maður þrjár heila sveiflur sem myndi þýða að við þyrftum 120 ár til þess að vakta tóðstofnun á Íslandi til þess að geta sagt að hann sé með 40 ára sveiflur. En þetta er náttúrulega bara svona vangaveltur og alveg út og kú. En maður má alveg velta fyrir sér hlutunum. Það virðist vera sveifla í íslenska stofninum. Það virðist vera fall og ris þrátt fyrir að veiði álagið hafi alltaf verið stöðugt og frekar hátt. Þá fer hann niður og hann fer upp. Það er alveg staðreynd. Frjósemin sem ég er að skoða en fjalla ekki í þessu, hún virðist fixeru. Það er að segja, það er ekki breyting á frjósemi þótt að stofnin sé að mikka og það er ekki breyting þótt að sé að hækka. Þannig að það er ekki fjölgun eða fækkun út af því að læðurnar sé eignast fleiri yrlinga. Það lítur þá að vera hlutfall kynþroska dýra sem tekur þátt í tingum hverju sinni sem maður skiptir málið þarna. Og það er háð fæðuframboði. En fæðuframboðið er ekkert eitt og sér. Það er líka háð veðurfari og það er ábyggilega hérna, takmarkandi þáttur. Það er að segja hver er vetrafæðan þegar læðurnar eru að ganga með og svo varparangur fugla sem er helsta fæðan þegar þeir eru að koma upp ungum. Svo er náttúrulega þessi mannfólkspæling, það er að segja aukin áhugi ferðamanna sem getur haft neikvæð áhrif og þá er ég aftur komin lókalt á Hornstrandir. Ef að foreldrar eyða meiri tími í varnir eða sitja fyrir á myndum, þá eru þeir ekki að afla fæði fyrir afkomendur sína og það gæti verið að þeir séu með einhverja meiri stressfaktora sem minkar mótstöðu afl og skerðir ónæmi og svo er viðkvæmur þáttur en það eru landeigendur jafnvel. Ég segi ekki að bakpokaferðalanga sé að bera mikinn mat en það er talsvert mikið verið að bera út mat eða gefa þeim, bara sér til gamans. Það getur breytt stærð og lögun yfirráðasvæða. Ég hef sé landamæri verða til og ný óðöl verða til í kringum sumarhús. Það þýðir þá að óðalið er ekki myndað út af náttúrulegu fæðuframboði heldur sísonalt og þess vegna getur þetta skipt máli þegar veturinn skellur á og þá geta dýrin ekki aflað sér fæði. Sumir finnst þetta vola falleg sjón og það er voða gaman þegar hérna, Rebbi grenja sig undir sumarhúsinu og fer að bera fæðu heim í hérna, handa eilningunum sínum sem býða þann undir.
En þegar að fugli fer að rotna og allt fyllist af flugum og yrt líka að koma og stela öllu steinuléttar og skemma það sem þú ert með, þá finnst fólki þetta ekkit gaman lengur hvað sem er. Þannig að ég mæli ekki með þessu. Síðan eru bara hlutir í lokin sem að ég hef ekki nefnt, en það er sjúkdómar og mengun. Við vitum ekkit hvað, hver staðan er með íslenska stofnin, sérstaklega ekki á Hornströndum. Þetta hefur ekki verið mælt aldrei lengi. Við vitum að eyrnamaur er mjög landlægur þarna. En það er líka mjög líklega mengu fæða sem þið lifa á. Mikilvægast að fæðan kemur frá sjónum, það er sjófugl, sjóreikin sjóvarspendir og það er hérna, búið að mæla mjög mikið þrávirkum öfnum í þessu. Við erum nýlega búin að vera meðhöfundar í grein sem að birtist það sem að sýnt fram á hátt magn kvikasilfurs í íslensku strandatófum og svo að sjálfsögðu hefur við farið áhrif. Það hefur áhrif í gegnum fæðuna á meðgöngutíman, ástandlæðina, mjólkun, vöxt og þroska yrlinga. Ég veit ekki hvort að þið sjáuð þessa yrlinga hér, en þetta er eitt af tveimur gotu sem liðu af sumarið og það er enginn að segja mér að þetta líti út frá að vera heilbrigðir yrlingar sem hafa mun lifa á þennan vetur. Þeir eru horaðir og illa haldnir og þeir líti út eins og hálfgerð snotir. En þeir voru nú sæmilega sprækir, hvort þetta mengun eða bara hungur og vissöld ég veit ekki. En þetta er hitt gotið og það var miklu hraustlegri yrlingar þar, þó svo að þeir hafi tapað 20% eða einum yrling. En bara svona pín í lokin, við höfum alþjóðlega skuldbindingar. Samkvæmt erlendum skuldbindingum þá ber íslensku stjórnvöldum að sjá til þess að reyfinum sér tryggt griðasvæði. Við þurfum að viðhalda sjálfbærum og heilbrigðum innlendur stofni, þetta er íslensk tegund. Það er oft að tala að friðlandið á Hornströndum hendi vel sem þannig griðasvæði, en það er alveg spurningin hvort að dugi eitt og sér. 40-50 bör geti viðhaldið sjálfbærum stofni á Íslandi. Þetta er ekki stórt svæði, þetta er kannski ekki dæmigert fyrir landið í heild þó að sé dæmigert að hluta til og hversu heilbrigður er stofnin hana. Þannig að bara svo ég fara aðeins yfir það. Friðlandi á Hornströndunum er eitt helsta griðland tegundarinnar á landinu. Það er óumdeilt. Við þurfum að halda upp í vöktunarna og auka þekkingu okkar, bera saman þessar stofnbreytingar og hvað er að gerast þegar að svona kollsteypa verður og hvort að þetta sé normið eða bara undantekning. Við svæði það sem reglubundna veiðar eru stundaðar. Það þarf að leggja áherslu á takmarkandi þætti fylgjast með heilbrigði stofnsins og bara gera stofnvistfræðilega mælingar og þekkja þær í tíma og rúmi. Og það þarf náttúrulega að vera þannig að vist kerfa rannsókn. Það þarf ekki bara að skoða rifina, það þarf að skoða fuglana og gróðfarið og pöturnar og fylgjast með hvað er að gerast þannig heilt. Þetta er mjög mikilvægt svæði. Og ég held að það þurfi að fara að gera þessa verndaráætlun. Og að sjálfsögðu eiga allir sem hafa þekkingu og einhverja burði til að taka þátt í að gera það og það þarf að taka þessar ákvarðan til lengri tíma og byggja á þekkingu og rannsóknum og vöktun. Og þakka ég fyrir. Takk fyrir. Eins og Esther sagði sjálf, hún hefur frá mörg að segja og við erum svona eiginlega runnin út af tíma. Ég ætla samt að leifa kannski 2-3 örstuttar spurningar. Hver vill? Á, ég trúi aðeins enginn, jú, þarna var einn. Já, þakkar kjærlega fyrir þess að þetta var mjög áhugavert, þetta var allt og alþýlegt. Það vantaði í allar tölur hérna og hérna, þetta var eins og að bara glugga sem í dagbækutin þinnar og svona reyfjaði upp hitt og þetta. Það sem ég finnist áhugavert að vita bara til dæmis að þetta ábúð á grenjum sem búið að kanna svona á allan tilteknum svæði í 15 ár, eru engir svona umhverfisþættir eins og bara úrkoma eða hitast eða eitthvað sem ætti að tengja við það? Já, það virðist vera hægt að tengja við snjóalög. Það er að segja, en eiginlega er niðurstaðan svo að það er ekki nóg að skoða ábúð á grenjum í upphafi. Heldur þarf að skoða þetta aftur setna yfir sumarið því að það virðist sem þó að læðina gjóti þá geta mist yrlingana. Og hérna það sem að þessi gömlu kallar, segðu mér, ég talaði við Stíg og Arnór á Horni,
og Ragnar og Guðmund í Reykjafirði sem hafa unnið annars svolítið lengi og þeir tala að það sé sem sagt, þegar snjór liggur lengi yfir frameftir að þá grenjar það sig seint og það oft bleita í grenjunum þannig að það svona eitthvað tengt því svo hugsanlega gæti þetta hret í júlí hafa skipt máli því að ég veit að það var mikið að varpi sem misfórst þannig að hugsanlega var bara ekki nógu mikið fæða þarna, það var engin sjór, engin selur eða neitt þannig að þetta gæti alveg tengst ég held að hýtast í eitt og sér skipt ekki máli en það að freka bleita eða snjór Þeir varðandi hérna tölurnar, ég sést lofa að vera ekki með pékildi og sælis. Já, Sælfur Arne Sólmundsson heiti ég, takk fyrir mjög áhugavert erindi. Ég var velta fyrir mér sko, ástandun á Hólströndum og hvernig hlutin hafa þróast þar. Hversu mikið er þetta endurspeglar þannig landi allt, þá þróun sem hafa sést að þar? Og þetta nú er þetta miklu harðari lífsbarata þarna heldur ég að ímynda mér. Já, ég held þetta endurspegli kannski, þetta svona ekstrem svæði og það sem kannski í samtölu mínu við svona grenja skiptir sérstaklega því ég mest á sumatíma og yfir grenja tíman, ekki mikið að pælu hlaupadýrum, þá talaðir að þeir hafði ekki séð við líka affulla yrlingum til dæmis eins og ég sé. Það er alltaf affulla yrlingum og ég finn oft dauða yrlinga og hérna, það ekki eitthvað sem að grenjaskyttur kannast við. En það getur líka verið út af því að ég lengur yfir sumari. Þeir koma náttúrulega bara upp á sumars og svo lifa náttúrulega refinnir ekki nóg lengi til þess að gerist eitthvað að slíkt. En ég held að afföll sé meiri kannski út af þéttleikanum og líka þetta félagskerfi er þó að sé stöðu þá er það byggt á þegar hörðustu lifa. Hörðustu fá hérna, óður og það er mikið sem að drepst þarna. Jú, hein, hendi hann. Sæl. Ég alltaf fyrir mig með óðulinn og geldudýrin. Fá þau að spíkspora þessu óðulinn sem þau vilja og er það eitthvað ástíðabundið? Er óðulinn aðalega í gildi yfir sumari eða gildið allt ári? Já, þetta náttúrulega ekkert voðalega vel þekkt en þessi geldýr sem við þekkjum og það er líka breytileiki í geldýrum en það er svo bara svo erfitt að telja þau af því þau hérna, eru frekar mikið næturvirk og þau eru frekar að nálgast menn heldur en aðra refi en þau halda sig allavega á því svæði það sem ég hef mest vakta þá halda þau sig svona á milli óðala og þau kannski skjótast ef þau þurfa að fara yfir óðal þá eru þau mjög svona þau gagga aldrei, þau merki ekki en þau geta sko þó að sé gælt þetta ári þá er ekki víst að sé gælt þau geta gæti alveg verið sko bara hafa hýst svolítið sá að þau ekki komist að en oft allavega þessi sem eru yngri eru svona láta lítið fyrir sér fara og hérna þær sem eru gæltlæður á grennum það er mjög misjæmt hvað að taka mikinn þátt eða hversu vel eru tóliræðar. Ég sé bara allt upp í það að vera knúsa, allt gengið svona saman yfir í að vera bara alltaf rekin í burtu. Þannig að það er mjög misjæmt.